uzi kuntu yatwika cyane nasiwe ariko manya kama ko nyene yo nuvugiye uzawiganisha basonda ariko ngenda kubita baranga kira waje mifa together weekend sha isoda sinayimara shiri wanjye namuhaye ningene kintu kandi tukaba twavuganye yuko ndagipfumu uyu munsi ndakimonyagura kubera sha ndagituraguritse ndakibombarida ndanagishwanyaguza wakireke gusa kiza hello no wisdom empty shiruri handi nyine no wisdom empty cup nizera yuko ari naguteguriye akantu kandi shiba je kukakuzanira sheri nizera yuko ari kuri okire kansi sheri wanje katevye kuko ntubari yeye ninge nafite tunwa dusosa kurusha bombo kwera guri hari nagakeneye yuko ndatunyunyuza nabanguka ariko nuko ambwiye kagiye kuza kandi aranyaruka ndamwizeye arasimba kurusha ingeregere witonde ariko akihagera nitemubuki no wisdom empty cup funny nani no wisdom empty cup funny nani stress killer funny nani they make up funny nani uko daringe wacu wavonye ariko rine uyu munsi nagomba ngo turagira oya dari ubwo munyacyaro bwawe simba ukeneye nukuri uyu munsi turagira uko kare daringe nawe ubwo nubwo bari urukundo benshi ugere cyari kumva naswanya kuri kukuamuna sheri basi rambambura badai ariko reka tubanze turamuka we magira forever nditeke tutayangana nka diyama apurera je na nigende zambwiye ariko sheri wamaye ka kantu wambwiye we ukanshi kumengo nushaka kubitora ako nje umaye dukene ufitiye twish utundi nutwahe none we buretse n'ubwiho nze ndakwere kuturara sheri mbo maji aka kantu zingene bakita gute bakitwa akaravyo forever mowa oya mfukamye ndese no na utari kubivuga nariko ndabipanga icyana nasiwe ariko manya kama ko nyine ayiwe we bafite twishi yes we kiki we thank you bakantorere kabwe kurutse we musi hagoro no kugira uko Eri wakino eri Aroshye amakuru none wowe uri hehe none allo sheri je ndi mu masengesho yego kumbe uri mu masengesho ego sheri ndi mu masengesho no wisdom empty aha ubona No wisdom. mwuka Empty cup. ibintu byabaye ewana dase aho ubona nanafashijwe reka sinzi ko nokubwira ahubwo nari ndagutumira muri aya masengesho nawe uri funny nani kumbe yagiye mu masengesho My name is Ferdinand, a human activist in this village. Where do you come from? yari umushiri wanjye wa kera nawe ibintu by'abashirika kubindi basi sori ahubwo nyereka imwe yanjye turi mu rukundo
sheraho nuko akubita niko nanjye nkubita ngiye rondusha ngaho kure niyo uzi ko natwita ngo nuvuge woza wizanisha basonda nk'igiti ariko ngenda kubita bara umviriza No wisdom. byakabereke uyu munsi warakwiboneye ariko nako nukishiri wanje n'ibyanjye byose naguhaye ima we nibiki ngaho imahasige ubandanye n'uyu wewe nibiki cyari fasha amazi shaka ibyanjye wabimuhaye cyagikobwa ibyanjye byose nibyanjye we tungurira we kabwo kuramo ni password kuramwo na Carolina ga kuramwo ikuremwo My name is Ferdinand, a human activist. Where do you come from? zana byose nashaka ndagusohokane nakuyibyangwe ngo dusohokane ariko kweri isabi byose biraheze kuri kwari inkweto zanjye aha uyu munsi nagakomo kanje vanamwe nanjye umunsi shaka kubera ndaca nakambika Suzana sigara ngaho Jenguri kikweli jenguri iki kagamukambye ngo karazi kugwana kara jaisa kaisa kero kaje gatini kanya gupfa nabi ndakagaso ndarakandagatana nakashukuru mbona nabi